kaham. Phaimanjak phainai joto electronic media, print media, jotono hamjakma rwui tei hasteni joto Tiprasa lukurokno ani paiphlaiya hamjakma rwui tini belai khe kaisa nangkukmani announce khlainani thangwi tongo. Jotono saimano chini Tripura itihas, kwdwkma bosor romwi kwbangma netarok chini 184 jona hani bubagrarokni laibumani kok sawi kwbangma political party rok choli phaikha. Phiyaba chwng nukha je bubagrani laibumani kok sawi kwbangma political party khai phaiphano chini bubagrarokni achaimani, thwimani, borokni itihas jotono kaham khe sanani muchukjakya ba borom ronani muchukjakya. Omo hai khe kwdwkma bosor romwi chini Tripura o cholai phaikha. Tini chini bubagra Pradyot Manikya ni twidulma bai chwng Tipra Motha ADC haphang phaimani yagulo, poja manmani yagulo chwng chini laibumano haino hai kiphilwi tobonani bagwi chwng saktharwi tongo. O saktharmani kaisa part chini bubagra Bir Bikramni achaima salno ADC khamani simi tabuk swk jora poisa mothano officially Maharaja Bir Bikramni achaimani eba thwimani salno palaiya. Tini chwng palainani, officially chwng palainani thangwi tongo. Khwna chwng Maharaja Bir Bikramni statue bo unveil khainai, boni mwkhang khulogwi rwnai, lukurokni bagwi jotono nugwi manai ja, omo hai khe Khumulwng nini Forest Chowmuhani gana o, nini PWD office ni bwskango already paijak, khwna mwkhang khulogwi rwnai, mangkhang khulogwi rwnai, chini o program ni bisingtwi. Hingkhe chwng chini officially ADC haphang bai chini bebak zonal office o no borom rogwi hohom dojon khlaiwi Maharaja Bir Bikram achaimani sal palaijaknai. South zone o nini bisingo no, nini Khowai o, nini Dolai o, Masmara o, omo hai khe thung jaga no chini ADC haphang ni je office tongmani o khwna Bir Bikram ni achaimani sal 113 tomo Bir Bikram achaimani sal palaijaknai. Chini oro main program oro PWD office ni bwskango lama kwcharo chini Maharaja ni mangthong mwkhang khulokmani bisingtwi chini inaugurator wngnai chini bubagra Pradyot Bikram Manikya teibo chini program no naithothok khainani bagwi Rajmata bo phaiwi sok phainai. Teibo chini leader kwbangma ojamarok o panda o manjaknai, chini EM jotono manjaknai, je EM rok nini zonal wise chief guest wngwi thangnai, borokno bandawi joto EM chini o program o phaiwi manjak phainai. Boni yagulo chwng sarai sanja jorao Nowai Auditorium Hall o rwchapmung mwswimungni bisingtwi haino hai oro bo kaisa program naithothok khlaiwi Maharaja Bir Bikram achaimano salno rwgwi palaijak. Chwng oro sathai kwlai kwbangma bisi romwi kwbangma political party rok ADC eba hasteo naikolwi thangkha. Phiyaba chwng chini buma bupha, chini laibumani je itihas, chini laibumano chwng pogwi thangkha. Even chini ama babani achaimani sal, thwimani sal kebo muitu maya phano Lenin ni birthday, nini Karl Marx ni birthday, Rabindranath Tagore ni birthday, Mahatma Gandhi birthday, omo haino joto muitu mao. Phiyaba chini Maharaja Bir Bikram, nini Maharaja, nini Radha Kishore Manikya, chini even tabok kwthang tongnai Maharaja Pradyot Bikram Manikya ni achaimani salno muitu maya. Even nijeni birthday no porjonto kebo sai maya phano wngnai. Hai phano Lenin, Karl Marx, nini omo hai kwbangma baireni netarokni achaimani salno hwnkhe chwng muitu khlai laiwi borom khlaimani palaijakmani nugwi tongo. Phiyaba chwng chini laibuma, chwng bo bai se sinijago. Chwng bono muito khaiya hwnkhe chwng kwmawi se thangnai. Tini chwng swbaini bosong khe, chini bosong chwng bomo bai sijak. Chini Maharaja 184 jona, tabok bai 186 jona raja je chai thangmani. Borokni tabok phano kwbangma nok rok, raja khor rok tongkho, nini dalan kwchang rok tongkho, temple tangjak tongkho, borok bai se chwng sinijago. Tini chwng bono borom roya. Ulta phatar hani phainai no se chwng borom rwo. Hingke o jaga se chini Maharaja Bir Bikram hingke teibo alada adunik rupokar hwnjago, modern architecture hwnwi sajago. Nirok jotono sai mano, Maharaja Bir Bikram ni amolo chini Tripura haste o twma develop wngya wngkha. Kom somoi ni bisingo nwng 1908 o, 19 August 1908 o achaiwi 39 bosorni bisingo nwng bo thwi thangkha. Hinkhe prithibini laibuma o nirok jotono philwi naidi, Maharaja Bir Bikram hai kom ayu o thwiwi nini kom boyoso no bo nijeni dopha, nijeni haste, nijeni desh ni bagwi je samung khai kwlangmani, omo hai itihas keboni thani kwrwi. Kintu chini Maharaja Bir Bikram khai kwlangkha. Nini o jorao Maharaja ni Bir Bikram ni amol o chini Tripura haste o charta airport tongo. Nini Kailasahar, nini Khowai, omo hai jaga o porjonto airport tongo. Tini nini 70-80 bosorni yagulo Maharaja Bir Bikram thwimani 70-80 bosorni yagulo airport mungsa si tongsi. Tini Maharaja Bir Bikram tongkha hinkhe chini haste o charta ni tei 10 ta airport wngwi mankha mo. Boni uansukmung, boni visionary chwng ignore khai maya, chwng bono respect khai porjonto chwng khis khaibai maya hai se. Tini Agartala sohorno naithothok khlaiwi swnamkha, school, college swnamkha. O jorao nwng Bharat borsoni itihas philwi naidi, Bharat borsoni laibuma philwi naidi, jonosongkha onupate, nini bougolik onupate nai naidi, chini Tripura haste o je school bangmani se, onno rajyo o nini Delhi hai, nini Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai, nini Maharashtra hai o jaga o nai naidi, Bihar hai o nai naidi. Je hare chini Tripura o school college khulokjago, a jora o Bharat borsoni koisa jaga o nwng omo hai school college khulokjakya. Sikha no belai gurutor o chini Maharaja Bir Bikram. Tini bo foreign country o bo thangwi kwbangma amchai o guri phaikha. Hinkhe chini Tripura no bo bomo hai jaga o sogriwani hwnwi plan khaimani. Kintu chini kwpal haiya, chini durbhagyo Maharaja Bir Bikram daiti no chwngno yakarwi thangkha. Hinkhe chwng bono muito khailainai, borom rwlainai, hohom dodonni bisingtwi Tripura hasteni joto lukurokno koinani muchungo chini zone wise Maharaja Bir Bikram achaimani sal palaiwi tongo. A jaga thangwi manjak baidi teibo chini oro Khumulwng gana gini area tongnai West Zone ni joto tongnai joto Tiprasa lukurokno ang koinani muchungo. Nirok chini oroni Maharaja Bir Bikram ni murti bwskango chini o panda kotorma o phaiwi manjak phaibaidi. Teibo chini TFL, Tripura Football League, Maharaja Bir Bikram achaima salno rwgwi chwng khwnani bisingo no total chini 33 ta team tongo, 33 ta team ni bisingo khwna 8ta, 10ta omo hai match starting wngnai Maharaja achaimani salno rwgwi. Nini zone wise thung jaga zone no, thung district o no khwna wngnai, Gomti district wngnai, South district wngnai, nini North district wngnai, Dhalai district wngnai, Unakoti district o wngnai, thung jaga o no khwnani bisingo no chini football bo chengwi thangjaknai. Puila o no chwng press meet ni bisingtwi sakhlai rwkha, nini Tripura Football League bomo hai wngnai. Chwng chini Maharaja Bir Bikram no teibo next generation phainai rokno boni itihas, boni laibuma tei boni uansukmung, boni sriti, boni je samung tangwi thangmani no chwng joto Tiprasa lukurokno sironani muchungo. Chwng siroi mankha hinkhe si chini Tiprasa ni next generation rok bo haino chini itihas no borom rwui future ni bagwi chwng uansuknani lama phainai. Chwng itihas kwrwi hinkhe, chini laibuma kwrwi hinkhe chini future bo kwrwi. Chwng present o jemon tongtwi past no bo chwng respect khainani nango. Hani bagwi chwng chini ADC haphang bubagrani saktharmung bai chwng bwskango chini Tiprasa no different angle ni simi chwng sasa lama o twlangnani bagwi tei sinimung rwnani bagwi chwng saktharwi tongo. Jotono hambai, khulumbaikha.